Ja, så kun Østene byen og bøen sammen. Og hver av kære frelser. Vi takker deg for det, at vi kunne være sammen og måltuktig om du fått lov dyra Vi takker deg for det, at du, Herre Jesus Kristus, gjeksa tung og vegin ut til krossen jekste fyri ok. Og bær alla synda skuld okkara at er. Og nú bævo du ein og kvarjun sum vil koma at koma at frøyt. Tøy talu yir maðu suðu tøyum. Skøtt kan tøyum vera lokin her af altan. Kjøtt som vi er av de kjærlankor, Takk fyrir Harri at ein og kvør sum við lítið sjá te skal vera heima tjá der tað er sluttir að gjør. Vað sikna orð sum við skal høyrir kvalt. Og lata ganga og knalla allum til hjarta. Bei og kun som er her og tei sum høyrir að herra stendur. Okkar himmatsjefeir. Da leggjau du tøynar allmækti og hentur. I Jesu tøyra baran almen. Amen. Vi kvallt er vi i koma til Sotnesamvarsbøk, tolta kapittel. Her gævus vi tøynast. Vi skal lukka tækka og lutsundra at ujater i her tolta kapittel i Sotnesamvarsbøk. Vi skal lesa vers 12 og vers 11 og 12. 17. Samhalsbøk, kapittel 12. Det er her i Natan som, som sier det til David, og tar han for inn til hans og sier at han er i synta. Så sier Herren, er det at det vannlokket kommer av til uten noen egne hus, for i egen tøyne skal jeg takke kåner og gjøre øren og mannet her, og han skal lytte til kåner tøyner mitt av jeg som det er. Tu du gjør det hette i land, men jeg skal gjøre hette for jeg er alt og israels og mitt alje som deg. Og så lesa vi det her, og det her hørte vi fremme, så er at da vi gikk fullkomne ui seg selv og gjørte det som er sint for og han fikk fire seg og bøgnet av deg. Alle som er sint Men vi kvalitet var for å med avløyngene og hette var avløyngene her som her stemte, Og hatt i veist av øynetta, han sier så i fyrstunda verset, Men at fyri at hu, vi har bedat det så et, he vi gjørst av fudgjendar herrens på spotta, så skal sonen ut her i fattor visselig at dodge. Etta var avlåingarna, og etta her komst ikkje å tanne om, og så er det òsens jokkun. At vi tar var sinta, vi tar var så Så fram som vi idag tror att Kristus finns det alla olika synder, fyrsyner, med ögonen öppna för att släppa ut dem. Och han om. Som man sa här, så hästar han. Och så är det värdigheten av David. Dranken blir så fötter och han är äckliga tjock. Och David bönar och ber herran vid dessa han och nöjd eller rädd Han ligger av gulven og noen skje i det her, og eter ikke. Men han bier og græter for å kjønne om at han skal spære lov i og dronk. Men han har er finnet å vita at dronkeren kom ikke av livet. Så da har vi ikke fikk ikke sånne bøn hørt Han ber og skje i det her og faste i kjente av deg en døg i vattnet. Og då har vi røst og spøyne veien opp, da er vattnet var dødt, han forstår hva vattnet var dødt, så røst han sig opp, han sa til at han var rundt om han, at, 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 at nå er, nu er vattnet dødt. Så røst han sig og spør til, er dronker enn yes, deg, gjør jeg så dør. Så stendte det at David fører og vasker seg og lette seg ui, han får innfyr av seg tilbe herren og bare gjør seg Og mennene som høtt over bengene fire, at ja, da er vi for å bli pura for seg selv. Torst er offeren, og torst er jeg, hvordan er det at du blir det hjert? Drangren levde så so græst og bast, og nå er han deg, og du ikke det, ja, nå, nå får du ikke få det etter, sier jeg da. Ja. Er det etter noe? Hvordan skal jeg til kjeljest? Og da sier han, sier, men altså,

øyelig jeg misforstår <coughs> jeg. Her som du er i øyelig vektlekt at det er åpen, her er det er så løy så at man nu tror at hvis det er vattnet ikke er så, så kan det får for takt. Og tog alt om at at få en uføring som så utlade fra dødja, dopte eller avslagte som kjøttast. Men han tog folk kom, lær fremmed lærer for i år og

av om skåren, so så røstes David opp. Han sier det han græt ikke morgen rønnen, han sier det ikke men han græt ikke morgen rønnen, så jeg vil si at helt av luttelig bøtten er i herran hånd. Og så sier det vi øtlen luttelig bøtten. Da er det jo til å så langt som det er kvørste du har trykk, og et eller annet vantrykk, og det høyre det herren Det er slå og hette fast. Vi må komme bort for øtlen fastlæren. Og til det at mennesker har misforstått Og, og og en falsk læra er boa, og mennesker har er praxerat det, at det er jo ikkje vidarbetur, og det de er jo nær og hyldighet at vi er Fyrir þó í og var en ekkert falsk, og flest av falskene er dødsja leta på sjø, og så må tolka skoft, så gjør þetta det er til at og sånn við autu. det er avtog. Det tar man å er komme til, til at, man kan si, at samfellet, vi kjenner alls ingene, så vi tog i å venda vi og rett og slik ting som så, er skøyløyker og sier at det er skoft. Og halte seg til hos år. Ja, det her halte seg til hos år. Og noe kvar som prætiker, det er omøtelig, områdant. Petra Apostel sier han som taler, han ska tale som hos år. Og Paulus sier, fer ikke ut hundt her som skriver stentor. Så kan han blåsa blåse øynene

Du tar just och akkurat här som Paul säger man inte ska göra. Man bläser ögon upp för och ögon ör och och så att alltså ta blev stroj och klantor på så ut och i vid här var inte utan att hela år som då ständor. Och det som inte skiljer att man vill att lägga. Det har sig kost. Så kan man säga okej okay, kan pjösa så släcke. Nu har jag att bo i plena, men vi ska ha möter. Det kan bara läsa på utmanar själv. Nei, no, i sånn fall er det heller ikke. For det finnes det er fældig, ikke alle mennesker å lese Og for det neste, så er det nækket som at du skal røyne et opplete år. Ja, eg kan ikke lese sendingene gloppa ditt nær. inn, og jeg, jeg ser veldig jo rømt her i skriftene. Jeg ser og hile, øyne øyne av å være til sover, for jeg sover fra Men ikke minst til jeg gjør avverst, at det er samstående godt innblåse året. Og tog er det så at tråkande er det her at halde et år fram og røyne åpna det. Det er sant at er Jesus sier i Færgjøren atler mausbøkner og atler skriftene og profetene og allt, vi tva i mellom sånne lærersøgne at man Jesus var i sin opp minnes han fører til oss vidt om. Da han er så skiltet fra dem og tar opp det av og hette var Jesus som er fyllt vitt om. Kva siat har, kva anna, brann i hjärsta oiakon, ta i an lät opp skriftenar. Ta lät opp skriftenar, fyrkåren oron, det tæ som i slag røyna. Og is tja gera teologiskar flaktar utlætingar som forvirra mennesker fullkomliga og tæ sverger, tæ fra få onnor oika personer i vast. Viske hatta, du is ka luta hatta som du steg. Kan du så luta næk, Øgileg færlet, vi måa tala året som det stendur. Jesus sjálfur sige tega at skriften vikast isch. Tega vikast isch tega som stendur her. Vi dæv åntju a djera vi a pilka vi tega som innan fjæsa søgina. Okkar uppgåva er a råina a få folk a lesa etter og a lort etterissom som stendur her. Som fratt som vi dåa for åntja akkur. Som herringi og nægå av tildak. Vi kommer så trettende kapittel, og, og nå begynner vi å søke avløyngene. Er, Nå kan vi ringe avløyngene. Det er blant en øyelig sorg og i huset Davids. At han nå er til her. Det som hender i, i, i trettende kapittel, det er det at at han eldste sånner David, han var frumborn i hans, Amnon. Han blev förälskad och en i hans en som Tamar. Och hon var syster Absalom. Som sådne svåg så pappa så en och att lägga dräpa han och göra konkursjolvor. Och en sån Amnon, han blev så åstidigen og Han var, han var så, hvordan er dette stendt her om, om han, at han, det var så en tråd etter å få henne her. Og han visste hvordan han skulle få henne. Og så sier han himme og sjå honom, og syns han er at han sier, med at Simi, nei no, han var sjån Simi, han er i Jonatab. Simi var på api David, og sier Jonatab nei no, Simi var, var bodje til David, og sier er Jonatab var sjån Simi, så, så Amnon og Simi var sjån og tar vi lakka og og han sier så, Du skal være snilt, du skal, du skal løte seg ved sjukker, og så skal du få at David Konga kan gjøre løy til at, at han var kjemmer at han var opp. Og så skal du, skal du ordne rest. Og han gjør et visst nødvendig av han fikk han var her, det var et lykke at han var i huset, og hun fikk gjøre noe med et. Og noen annen er ikke øvrige. Og da jeg har norske sønnen ikke av noen her som han liker, vi møter noen så so, tror han etter henne, og han er av, og han er en forstersk, og han er nøyt til henne. Da han har er nøyt til så kaster han hæter av og han blir en affære av husen som kjøtast. Og ta stendt om, om, om henne at hun var fullkomlig, altså for ånken. Hun får skruttjende sted, og, og har det øske på høttet, altså skruttjende sted. I den som hun har er och Absalom han kom till han där på tjänare och han trosta igen. Vi läser oss ju mörd tamar. Men Absalom, han glömde inte till. Det är inte två år. Så hällde han en, en, en av oss i samband med at han uh, klippte sig i en stund. Och han hällde en stor av oss. Och han fick ut till Davikong att kongasinnor skulle komma. Och og vi er som vi er noen og tar skulde høyene av fest. Ånden aner jeg over. Og da er er så så Absalon som han er sagt vid tar es i tid, så drepa ditt Amnon bort. Og så løs Jack. Amnon ble høyt og nyer her midt i ballen og tar blod rundt alle kongasinner fullkomlig altså, og rappter og ta rundt og adir og setter på eslen og roker av stedet. Arne tar kommer hjem, hei David, langkom, David, att lekongas in i några dräpningar. Det heta var det rävligt där för David. Men dock så kom till hans rätt stövorna till att peka till David. Ämnon att Absalom hade dräpats alla kongasunder. Och då var Arthuris ner så Senterius här, Johan då simi, han öiller öiller klocka med hon. Han sier han sätter David bara i vägen och säger att du ska träffa oss passar ur huvudet till bära ämnon som är däjur. Det var en av munnen i Absalom. Så är han nei hand, tamar, till att han är hämt sig. han driv i Amnon. Konka sin är alla löv. Det gick han löv till löta så kom då alla röjande in. Och alla röjande och kom in här. Och det blev en öjlig grator. Det är... Jag lärar ökt om hur löv vi är. Här som synden valtar og slipper frem et her som vi bra tar vi kan ha fattet men i er reale ringer er oftan. for ofte Absalom flytte og han var i utleggt uh, i tve år halvt stentur og så fikk han lov fra David kanskje han kom høymatt og David tok han nøy i stentur Men han lönte inte efter sin pappa fyra at han var slått en höjmaktor ur utläggningen og han at han har gjort det her. Det stendur om at han vi nokkur år og tru tru år og der var så so, hei han fire jeg stanta i postrun og de menn som kom til Jerusalem og folk er kom til ta, ta kom til at ha vi mal for for til kongen so, so så så stod Absalom klar her og så i vitter. Att ju konjer ungen luftar ettig. Jag hade då bara sett medelkong så skulle det finnas annat att säga. Och så han var han öjla flott med avor. Och så hände det för att täcka det och kyssa det. Ta fotlo för honom och den här statliga unga mannen. Och så blöjer och fytter han väl. Fullkomlig, han stjävlig görst och ursredsmänna sent. Så Jack han tog ju på hända mot och så fär han till Hebron. <small> och han samlade några män här So, faster, so see, a som er honom trofaster, og så leter han seg utropa til kong, Absalon og konger i Hebron. Det var akkurat her som David, og som var bryg av å være konger. Da var konger i Hebron, tjej og her, Arnald og konger i Øtlundsjø. Nå råber Absalon seg ut som konger i Hebron, og hadde he her samme svarengen tog tilstendet. Her var jeg med over, som hadde akkurat Han var rådgjøv, av metalia for nufti maur og tottu vela gjera og ta, ta stendur um tøyr at ta var sjóna um heldit ta som aktorfell seigi bei David og Absalom heldu sjóna um other, ta ta var sjóma spira gutros ta drøð spurt aktorfell henda mannen fer Absalom við sjóin past ta liggi sikkur ein grund fyrir dei Så man kan finne skriftene av er det man ser attartalvunar. Attartalvunar er åsene, aha er det skriftene, kvart sida er okon um, eka. Er ta stendur om, ta stendur om hetjene i Sjadavid, så stendur oin nevntur som et Eliam, og han var sjåner Akitofel. Og ta er vi lesa om Batsebo, så stendur det at Batseba var døtter Eliam. Og minns Davis, Jodham Davis, som var her, halte vær i fjers, og noen har røst nok snakk for i ta, kom flere ferien her, og han røst øyne nek rundt her og lærte gos år, og han gav opp bøybel I her. han seier bare ikke at dette var en hevn fra Akutofen, fire til at David er for først appadøtter hans ap her. Det som Akutofen så gjør, Han lägger Absalom till råd. Han Til ska färra in till konen här som är er efter att ha i huset. David har lärt några koner över efter att ha varvat i huset. Nu skulle han färra in till det här. Och så är det så att det är ursäkt med sig. Och så skulle han göra sig ett lätt känta. För att så att nu är Absalom för brås och sådär. Nu är han en ordentlig fortjänst ja, av David. Och det skulle göra det här att, att ursäkt med sig fastare om ham. Det här är så att det här är så att det är det är Samstånd är stöp på tio som äter han ut. Det är som han är som vill lösa och göra han. Så att kom i vid David. Här var det att David är fint ju. Sinten är fyra djurnar. Folk kommer att lägga på en av vägen. Så var det att jag kan lägga på en av vägen. Då David att då vi sa bojna vägen att här är tappspel och han säger vi män så är när är så här överföra stärskor män som alltid var runt om man det här här Men han sier, her gonger det ikke, la dere slippe å komme av sted og flytte av bøyna vi er. Arne Absalon kommer her, og han dreper alt folk i bøyna nå, utrodd der også. Og tar fære ut av bøyna, skumta seg av sted. Og her var nekker, nok nekker gøyere menn som fyllte David stadvekk. Og Og tar fjord og så er og det er stendt som om en vimmann, en vimmann til David. Han er husreier av er kittur. Han kommer og, og, til David, medan David er ferdig ved å flytta. Og David sier vi igjen, hun sier, Fær to inn at du i Jerusalem, kom ikke vi opp. Fær inn i Jerusalem, last som to helter i Absalom. Så kanskje to fær gjørst, røyene ikke akkurat tofe til ånds. Hva det hamnet kan finne på. Hosa fær Fesho, og han kommer til Jerusalem, og han fyller Absalom. Absalom sier han, hva er av vinskapen og hvem mannen kommer du her? Svíkj vi mann en tjadar, og hú sæg sigur, Nei, nei, altså, ta, han med som god og alle utkjøpsmenn av alt. Han vil gi oss, jeg skal være så til her. Og han betaler oss inn at han, han skal være her. Og, og. Så sier, så sier, så sier, nei, så sier Absalon, legend ra. Og han bidrar legend ra, og han, han fer i fettlene som David er, lukket som hokser. Han biir ikki bær aktofagi jo raan han sei jo legitid raa og talsi ja hussu eg skal øysna koma við við han sei aktofa lekka so tey holt andastandan the go raa sum við lesa og vi vi slei i 16. sæganda kapítil og vi skal lesa nokvæsær eg alvi slei lesa 14 væsær Akutofel sier nu i Absalon, lad meg velge ut 12.000 manns og halda sted et stå av den nått. Ta jeg såløys legge av ham medan han er trøttur om utfattelen, så får jeg lopp rassle av ham, og alt folk er vi hundene er flutkjært av, og so fa jeg drip kong og So Så skal e få alt folk er atle toin. At alt kommer atle stendig ui toi at jeg gong og mannen og nu tog vil ta fætru. Alt folk er kan ta fri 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 Hesir og að domti Absalon og öllun hinn elstu í Ísrael við hann. Venn Absalon segi, Rauk mar oisni húsai er kitt, svo vi fó a høyra hvað hann er að sía. Ta henni húsai kom til Absalon, segi Absalon við hann, svo og svo hefur akk sagt, skulum við gerast maður með allt til, og mykje, svo sí hvað þú heldur. Húsai sverai, hesa fyrir rau er ekki gau, og akk tofell hefur lagt

Om det så er djarva som er over, han er jo gjersta som leio han som misser han ta ham ut. Du er alt og Israel vøyt af fyrir tun er hekja, og at høy er raske menn og johon er. Nei, ram og inni er, lat alt og Israel saunas om te, ur dan til be er skjepa, fjallum entar som samta sjøar sjøar strånd og sjøar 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 At finna, så so skulle vi falla iver han som dødgen fattler a er gjør, og ikkje som ikkje som øyn skal liva etter eget av henne, han sjálfur illa nekra målnen og vi henne er. Løyder han så inn i øyne av bujunum, henne, så skal alt i Israel leggja tråd omt han bo og vi skulle dreie han om han i dælen, så ikkje som ikkje som støynur ver etter av Ta seg Absalon og kvør med av i Israel, Ra hus og er kits er betri enn ra akatofels. Men stendur ta. Ta var harren og sturtu til so. Fyrir at hina gaur ra og ja tofel. Hey lacht skuld koma uppi onch. So harrin fekk lært at vandla kunna koma í rapsalon. Jes lovandi asuðja kussi harren stendur vi lei Så jag tar som, som älskar han och som han älskar. Vi tar så här flöjer för henne. Kanske han är bjärka då har er, er bjärka är so, han om och på hända Vi är att han skjuter att er in i dag så hjärta för att hosra i affära inne på byen och allt gånger. Och högast i halv man kan säga ett tusen ständer här så var det här så också vittlöjsra och hinner var näkta i snilltag ta stendur eisini. Fíri at ina gauvur ráð. Hetta var øyla gauvur ráð sum aftur lak. <laughs> ta lottar eftir dag við tapina vegin. Skum man okna vi at ta finnja hendra. Men nú kemur hesa við hesa og ta skal samla alt úrsre, lukur dam til t'a Ta teksa na tui. David var umrottse. David slipper om Jordan og han var umrottse og forsamlet seg en her. Så det var alt nekker som stadigvæk var David trygg.

Vi skal det der øyla opplåst. Det er røyne. Men det var Herren som gjør det så sent. Han bjerga i David. Så ja, er so, han stendet til han. Jeg tror vel, for jeg kan vite at det er røyne hånden ikke ble fyllt. Så han bøyna vi igjen for klokkene i slier. Her var han ikke støy, og nå har vi tapt alt. Vi er ikke gjerne, han får høyne til oss, skipet i fjusen, så får gjør det han sier. Da har vi han, for tog jeg som vi sier, og han fer om hjorten. Men med han han så so er det en søve her, som jeg tror jeg var lusen og stender jo i 16. kapittelet, og vi skal lesa vers 20. Han flutsjar, og han er så ytla fire, så nu er Aimeaur her, som som kallades for Simi, og han er simi, og han äh, er av allt Sauls. Nu skal han lokkast med hauna, og se, tror jag, David blir en konkurs, og Saul måtte ta tjået her, og nu kommer han att, att gleas og spotta David, og han dittas av virkelig till att genka upp i løyen i Åmanfire, som alldeles rask om henne djynk, att tacka så stöjnar över själv om man och röpte och spotta i David. Och man nu kom allt det här blå som han har gjort helt och tidigare. Så ständer det här tuggande verset. Att han har att Abisai. Abisai var sån och jag var och Det var vår syster skiner till David. Det var vår nekrar omöter vi kämpa. Og Abisai, han sier David, skal jeg liksom deg i hundene slippe av banne herren min, og la meg fære i hver her og høkka han i hver. Så jeg var ikke så mye, jeg slå bort i hver sned, hvis Abisai kom etter henne. Det var ikke men det var mest at han skulle tåre etter her. Men eh, uh, det er det her som David sier, som jeg alltid er, så slår han til. Tugendavæs. Men kongren svära i. Kvart har vi över till kunna göra till sina seruio. Ta i han bannar. Och herren sagt vi han bannar David. Hvor våga svär ta och säga. Kvå i gestu detta. Och David säger vi abisai. Och i alla mänsynar. Till sötja av sonen mån som är gynna ut ur länden mån och lika med ett lujun. Ett av löj om här som benäminitrin gör det. han var banna til er Herren. Og jeg har sagt vi ham ég ég þeir, roran, er við at gjør at jeg har er så rør han, det slå han. Da har vi Han har vært at dette er det som kommer i Iran, i den som ikke gjør. Herren lever det her. Han bøttet seg under alt. Han sier ikke at året med Herren at det er Han er av forbyllet i øyne, han skapet Jesus. Det samme vever enn Jesus for å gjenge han. Han måtte Og omgjøre Han fer om um Jordan og fer ester etter. Og han kommer til en gøy av vin, en gamla mann på en forsøk her som er Bershilei. Og her finner det så allt godt. Og blir styrster at han har gått til nå. Og at han har allt kjørt Blivet er so, um, da så, og mittelig vel behandlet i det her, så bare skille jeg stendet da. Og så får det området seg. Da gjør det så klare her, at her kommer Absalom. Ja, det finnes ikke menn, sier man her, og en her, og det kommer bare det. Men da vi sier, vi gjør av her og det kan, og vi arbeider seg, og vi ogen som hadde ikke hei, tar ta ta trutjer vår sjetter om hver som parst av heren hun, og han sier, han etter det unge mannen Absalom. Da har vi vel han, han vil ikke at han skulle drepa, han skulle bli drepa drepe som ekne søn, at han skulle slippe om det. skulle bare røyne sikre, og så løs, og så minne av dem, men spær med Absalom, sier han. Það hættu hård og allir a konkurringa og bóum. Og ma kan skilja David, ti er alltid ringt a, a i er okkur hendir, og vi kan a staur stauror om um te som hendir, men ta'i da rekkar okkur sjálf, og er i'se allså neint a bruka stauror. I allun og urn og i dag er bra sagt, Och rån äntligen få Absalom dryppna. Det är han är er den som vi görs till alla sabbalaterna. Men han, nu var det han som äckna hållt och blev. Han rån äntligen spär han. Det har blivit kymt Men Absaloms täpa för, David, för mån, mån, mån och David stämt. Absalom flyttade i kjolvård och skog. Han kom fast och trädde i Esler och Han kom fast i Esler och annars där.

Hans tūja tūja her, han sýgur, ég haf ish tói a blom a tói hér, han tóis át hér, han fyrst svo sjálfur ígur og myrti Absalom innan hekka er hjálpa leis. Og herr voldi han dòi av meðlega sorg, vi lés om um allt að þær herr, og herr er, hætti virklig a, man kan sýja, ahoa vest ande, leisa, stendrui, og slående, spennande a lésa an eitthvað a þúi som stendur úi Svamvarsbøkun og Kongabøkun

Og bøgne koma til David, og så stendra David grætt her, om sån søgn. Og ta fære, så seg han med jævab inn, og skjælda han i ut, og så i så, og han fækk han så, det er ut ut, og seg i vian, du måst koma og her, og hønspa menna, kruksmenna tjåta ur hornaka, du annars blir ondje mæur ett tjåta i kjøtt. Det har kjørt så David, og så løs enda i det her. Men David segje, at vi ikke årene, men han sier at Joab skulle ikke blå være en de herhøvding. Han setter en av som herhøvding. Og han setter han mannen som har vært herfører i Absalom. Han var så men han var også en kjellmærk av David. Han ja, var eisen ein ein sis sonur ja son david han var er, han er her for at absalom men david sier så god lever så skal han massa han skal bli her og ikke noe her rett da stendur koma til ta da stendur at at david han vann jørsten til sin vi ausas ja, mom må og pentamata vi er Han bjauat han fri og han hent sikk på nekka varta. Og han blai så konkur achter i vr'oddl'n usre. Nå fra loja nekka vi søvn om David, men vi må tekka oss yndra trett om David nesta kvöld. Herre, vi takka deg fyrir den boskapet av Horsk kvöld om hendon herr' ståra tænara tå inn, som oisne gjör det veldiga fløyler og herre, og mått færdjag den ekki i hessum. Luive, etta luive som heus negva ringta, ringta bera negvum. Og vi takka takk fyrir at han vera meaur ettu inn i ærsta senda, og du elskar ei ham, og han elskar i òsen te du hefavit allar og mongus solmannar som han vil skriva. Og vi bea di om at du skalt. Signa ord ut til jørsni okkun som har hårst etta kvöld. Vi Herrens Jesus är. Du är av mig. Amen. Vi slår så gärna nu till Sionas Sintja nummer 280. Och i på gudsfolks. 280. thank you